nggak boleh gitu. Jangan marah-marah dong. Nanti darah tinggi, cepet tua loh. Habisnya ibu berisik. Ajupi lagi nonton YouTube. Ajupi lagi nonton YouTube, ibu lagi dengerin musik sambil nyanyi. Kan sama-sama nyari hiburan. Itu mah bukan hiburan, malah mengganggu pendengaran. Hah? Mengganggu pendengaran gimana maksudnya? Iya kan suara ibu kayak radio butut. Tiba-tiba aku melayang, menembus lapisan awan. Ibu berisik, ini gangguin yang lagi nonton YouTube. Bu, berisik bu. Ke atas bulan, menembus. Tiba-tiba aku melayang, Bu berisik bu. menembus lapisan awan. Berisik bu. Tiba-tiba aku Bu melayang. berisik bu. Apaan sih, A? Ibu lagi asik nyanyi nih. Nyanyi. Berisik bu. Nggak boleh gitu. Jangan marah-marah dong. Nanti darah tinggi, cepet tua loh. Habisnya ibu berisik. Ajupi lagi nonton YouTube. Ajupi lagi nonton YouTube, ibu lagi dengerin musik sambil nyanyi. Kan sama-sama nyari hiburan. Itu mah bukan hiburan, malah mengganggu pendengaran. Hah? Mengganggu pendengaran gimana maksudnya? Iya kan suara ibu kayak radio butut. Aduh, gitu amat sama ibu. Masa sih? Suara ibu kan merdu. Ibu kan pernah jadi juara nyanyi. Suara lomba menyanyi. Gak percaya ah. Gak percaya. Nih dengerin ya. Tiba-tiba aku melayang, menembus lapisan awan. Ku hempas. Bener juga ya. Suara ibu bagus. Ajupi, jangan ngelamun. Pasti terkesima ya dengan suara ibu. Mana? Bagus kan? Enggak bu. Jelek kan suaranya. Masa sih? Jangan-jangan karena ibu udah tua. Bener-bener ya, faktor U bisa merubah segalanya. Faktor U? Apaan sih bu itu? Faktor U itu singkatan dari faktor umur, faktor usia, faktor uzur, faktor ubanan, faktor uap. Pokoknya faktor U bisa merubah segalanya deh, Ajupi. Alasan. Ibu kalau suaranya udah jelek, jelek aja. Ajupi. Emang Ajupi bisa buktiin kalau suara ibu jelek? Oh bisa bu. Sini Ajupi buktiin. Gimana caranya? Sini bu HP-nya. Ibu nyanyi, nanti Ajupi rekamin. Oh gitu ya? Bentar ya bu, Ajupi siapin dulu kameranya. Nah sekarang ibu nyanyi. Oke. Tiba-tiba aku melayang, menembus lapisan awan. Ku hempaskan semua sedihku. Udah bu, sekarang kita lihat ya hasilnya. Ya Jupi, ibu pengen lihat hasilnya. Yuk dari sini ke kamar. Mana coba Jupi? Nah kita sekarang dengerin suara ibu. Tiba-tiba aku melayang, menembus lapisan awan. Ku hempaskan semua sedihku. Kok jelek banget suara ibu? Gak enak didengar. Mending gak usah nyanyi aja kalau gitu. Tuh apa Jupi bilang? Bener kan ibu suaranya kayak radio butut. Iya Jupi, bener juga kayak radio butut. Tapi kayaknya ada yang aneh deh. Ini ada logo TikToknya. Tuh, jangan-jangan ini diedit ya suaranya. Ketahuan. Iya bu, Ajupi pakai filter TikTok. Ajupi jahil, dasar ada-ada aja. Yaudah, ibu pengen coba gimana sih caranya? Gimana? Siap, kita nyanyi bareng ya. Nanti gimana ya hasilnya? Yuk, siap. Tiba-tiba aku melayang.
Yuk sekarang kita dengerin hasilnya. Tiba-tiba aku melayang menembus lapisan awan. Ku hempaskan semua sedihku.